Arnovic Ken Madel. Anya date ti kasaryo April 3, 2021, 2020. 2020. 20. April 3, 2020. Nabungunan dagiti Kotsara. Diyan mo na party pa di babo yan. Naarami dan dagiti bula-bula nga ikan. Nalpas di imbitasyonan, kompleton. Kiimay da ito virus ngantay nakita ay nadili amin nya. Napasardeng da ita kasarhaan nga natuloy, dakam tinangusar ka dagita Kotsara, dakam tinagsida, ay nya, dakam tinakatsamba da ita nga kasar nya. Hanga natuloy. Kati karkararaga tatay bigbigat. Pampanunutik da iti sitwasyon nyo. Anya nga tamo ti mensahe na. Nabayag nga nakaset dati akasar 2 taon. Ngamahaan nga na tuloy. Apaya nga ta. Anya nga tamo ti kayat na nga ipasimuda agkada kayo. Kung kuna tatanga gundaway, nagdakkel ti mensahe na no palubusan tayo na ni Apo Dios nga aggaraw. Dakkel ti naitid na daytoy hanapan nakatuloy idi. Nasakit tinakam yo. Si Roro panget dagiti agabalayan ta nakasagana amin na siyempre napungo di baboy yun orayom ti 2 years ka bakitan kinlakayan danto dagiti nga sidaan yon sa bagay numantanas uray nga tan napulbet talaga maibos kita talaga talaga numantanas uray nga tano kasano ka kulbet data nga tulang awan talaga ngungutan da kanya ti mensahe na tatta alakit kita tatay amerisek na anya ti ibagana day diim mo na nga natuloy, nagdakkel ti improvement na. Umuna, hampay nga nalpas day ti simbaan idi niya. Hampay lang aircon ko ma. O, kita kanyo niya. O, hampay nalpas ti simbaan idi. Tatan, komportable kayo kapo daytoy it's a grace maysa. May kadwa, hantay pa amo dagiti choir idi. O, kita nyo, you have the best choir. Palakpakan tayo man ida, hanggang lagi so nagkasar mo. Umpay nagkasar kanyada, ay adda may sa. Kaya hantay pa agam mo idi, uray siya, akakala pampanunutet. Anya nga tamot ti mensahe na, ngamin no palubusan tayo ni Apo Diyos, uray no adda madelay, uray no addahan nga matuloy, uray pay no kuna tayo nga nasakit tinakam tayo, kadagiti haan na nga pagustuhan, DJ tartare gagayan tayo tata, addan tulat ta ibagana nga napinpintas kada tayo. Kayso ti ibagak kada kayo matata, Arnovic Ken Madel, 2 years and 3 days, nga talaga to be exact niya, 6 tata, April 3, idi, total 2020 ton, na-delete 2 years. Ngam haang kumaanga iso ti pampanunutan tayo. Tano dagiti babakit ti ingkay sursurutin. Ala, ngaminta kwa. Adon, yak amon no dagiti apantay pampanunutan. Ala, ngamin, nay, malas ngamin ti Abril. Nagko na nga malas ti Abril. Ibagbagak tatakan niya yo, Madelken Arnovic, nagasat kayo. Apa yang nga nagasat kayo? Katla ko masika Arnovic nobyo. Ay kasi datang ako rimat-mat bakat mo di ka pala nagasat itamot nakapintas na nay. Iso nga hamutik ikaten data corona na uri maturog kayo bamlat na tapno kaslare na latan. Si kamot Madel ay nagasat ka mo ani Arnovic mat imbaga na tatay agsingsingpot to kanon. Oh, kadi at least inuray mo ti 2 years na singsingpot kanon. Yak mo ano imalaan na ni tatatang na nasingpot niya. Ngamhaan di jati ibagbagak kada kayo, ti kinagasat, haan nga aggapo iti ruar, haan nga aggapo iti numero, nagapo ta, dagita date nga berberuken nyo, ti kinagasat, haan nga aggapo ta, di pagbado, noan niya dagitay outside force nga pampanunutin tayo, numero, pagbado, sino dagitay alaen tayo, haan nga dagiti kinagasat, Arnovic Ken Madel, ti kinagasat, aggapo lakada kayo.
Si kamadel, pagbalinam nga nagasat nila kay mo, babaen tinasaya at akababalin, nataknang nga panakiasawa, respeto nga ited mo, ipagpanakkel na kanto nga si katibakit na nagasat to lalaki dayta. Nagasat ka madel agbalin ka nga nagasat no ni Arnobic, daytoy lakay mo, ipagpanakkel na kanto, daytoy tibakit ko na ima, na singpet, na daya, respetaran na, agtinulong kami. Haan lang ti taon to ti mangibaga nga nagasat kayo, uri da kayo, pagbalinin nyo nga nagasat ti tunggal may sa kada kayo. Uray ka kwarta yo amin nga kwarta uri man ka no estado yo nga nangato nga kung kunayo uri kat no adu ti possession yo adu san ni kwayo. No jiri nayo ka naginad dayo kas lahang nga agasawa. Agmalmalas lat ta dayta. Agmalmalas lat ta dayta. Adu dagitay agkabkab balay ngam jiri na dahandan nga agasawa. Agsaksakit tinakam di may sa apaya awan talit na no rumor nila kay na. Agbukbuteng no rumor nila kay na ay siyos ko amumon no sa dino na panan na nagasat garod ori magkasanikwa ayo aming nga sanikwa. Namalas laeng dayta nga pamilya no kas pangarigan ko ni daytoy lalaki sumangpet iji balay na haanda pay makapagkatawa. No di una unget bugtak kasla awon pay serbina ay uri ka sanikwa yo aming nga sanikwa namalas tulat ta dayta. Iso nga ti umuna tap nagbalin kayo nga nagasat umuna agrenrespeto kayo. No nya di pagkurangan ni Madel Arnovic awatem. Iraman mong asawaan dayta pagkapsutan na. Kastamog king ka Madel as iraman mong asawaan di pagkapsutan ni Arnovic. Tapno makapaginawat kayo umuna di jay ti umuna kang runaan dayta ka makapaginawat kayo. Tanarigat mo nga pagkaisaan lalaki ken babae. Ti attitude ti lalaki, attitude ti babae, di karakter ti lalaki, karakter ti babae, narigat nga agtipon dayta. Da kayo laeng ti makaaramid. Iso nga no makapaginawat kayo, makapagrenrespeto kayo, ibilang ti tao, nagasat dagitoy nga agasawa, agtinulong kayo, nagasat dagitoy nga agasawa. Maibagayo mo't iti tunggal may sakin iti tao, nagasat akta iso ti lakay ko, nagasat akta iso ti bakit ko? Respeto ti umuna, respeto. Tano awan ti respeto iti unag ti pagtaengan, no awan ti respeto kadagiti agasawa, agnanayon nga tuok dayta aglilin namang awan ti talek. Maikadwa dayta ayan ayat yo nga ibagbagayo, dayta umayo pasantuan nga ayan ayat yo. Mabalin nga agtalinaed. Nabalin nga agbayag. Nadagit ay miniting ko dagiti agi buray ti 7 last word into no Biyernes Santo. Sinaludsod ko kadakwada ka adda gamin dagiti awan asawa na adda mo ti asawa kakunak kadakwada manmanon samot ti mangibaga nga si asawa kasi naragsak kunak ko amman met apo naragsak no dadduma napait no dadduma kunana mo laeng naragsak no dadduma napait no dadduma. Kiti ko nakmat, adda pa'y mangibagbaga ang ano, nangasawa kan, rugyam ti purgatorio mo, agnanayon nga purgatorio ko nanda, haan, mabalin nyo ti agasawa, nga agtaltali na iti lubong ti ayat. Mabalin nyo lahat na ti ay mangituloy dahit ang agasawa, agtali na mabalin nga agpili kay nga rod. Mabalin nga dahit ang panagasawa, agnanayon nga ragsak, agnanayon nga ayat. Mabalin nyo mati agasawa nga agbalin nga impyerno dahi ta panagkadwayo. Kasano pagtali na idam ta ayat mo Arnovic ken ni Madel. Kasano pagtali na idam dahi ta ayat mo kanya na. Kaslamot ken ka Madel, kasano pagtali na idam dahi ta ayat mo ken ni Arnovic. Kasano pagtali na idam dahi ta nga ayat mo, ta adu dagiti agdindin na hantay nga ilibak. Agdindin na dala engem handan nga agin inayat. Ado dagiti agasawa nga ano sandalaangan gaputi social pressure ka agdindin na dangam di puso nagaddayo.
Ato dagiti agdindin nang ipagpagapo dalaengan ka dagiti anak da ngem haawan di ayat napukaw. Ati kunada ti panagasawa it is a decision. Nag-decide kayo tano love kong kunayo tingamin love no daduma ka ma-mix tayo iti emotion. Kati emotion agbaliw no agtupol to, bumakit to, no lumakay to, ay umangdod to. Kaday ta ayat mo ta tatanabanglo, day ta ayat mo ta nagwapo, day ta ayat mo ta napintas, day ta ayat mo ta nasiksi pay laang agbalinto nga lumba-lumba. Ay ayatem to pay lang ta ay adon tinang ibaga nga haan agbirok danto. Ngem mabalin nyo nga pagtalin na eden day ta nga ayat nga tunggal maysa. Anya dagiti sekreto na mabalin tayo nga aramiden. Biruken nyo no anya ti paglaingan ti tunggal maysa. Salimot-mutan nyo ti laing ti tunggal maysa anya dagiti napipintas nga daken kuana. No awanen ti talek ti berberukan ti tunggal maysa kada kayon, day ti pagkurangan ti tunggal maysa mangrugin nga awan. No ti berberukan ti tunggal maysa kada kayon kadi pagkapsutan nan agpukawen agin inot nga awan day ta ayat nga ibagbagayo tatta. Iso nga tatapay laeng alano adda naglabas, gapot ang nagdinakay meten, no adda dagiti nagkurangan ti tunggal maysa, mabalin nyo nga sublyanan. No kas ano kayo, sublyanam arnobek no apaya nga inarem mo. Sublyanam madel no apaya nga sinong batam. Pabaruan nyo dayta iti inaldaw-aldaw. Ag-decision kayo ti inaldaw nga agrin nespeto kin agin nayat kayo. Inaldaw dayta. Haan nga mabalin no ay item tatan ka baybay ang agkupas aging ganang agpukaw haan masapul nga i-renew yo dayta nga ayan ayat yo ti inaldaw. Ipatagyo ti tunggal maysa. Tano daduma ka mabaybayan, lumukay, tumamnay. Unada nga rod ka dayta ayan ayat yo agahan ang kas lababel gam. Nginalngal mo na wan samit na sinukatamon impagket mo nay haan Haan ang kas ti pagbalinan na. Ta nakaad-ado ti challenge ti agasawa tatta. Nakaad-ado ti riribok ti agasawa tatta. Naglaka nga marakrak. Ti lubong ti agasawa tatta. Uray pa no handa nga nagsina ngem di jay na. Di patag di kalay sa napukaw. Iso nga tatta ibagbagak kada kayo ipatagyo. Beruken nyo dagiti ay salimot-mutan nyo aywanan nyo dagiti patag dagiti saya at titunggal maysa. Kamaudyanan na, ni Apo Diyos ti kaya iyo mang bendisyon daytoy, panagkalay sayo, awaten nyo dayti a sakramento, laglagi pa nyo a sakramento dayti inawat yo. No kas ano ti katanok di bunyag, kas ano ti katanok di agkonperma, kas ano ti katanok di maordenan nga padi, kas tamot ti katanok ti panagkalay sa. Tamaysa kadagiti sakramento. Kaya na nga sa uwan, ni Apo Diyos ti nangilungalong, haan nyo nga kabailan nga aywanan nga duduwa. Masapol nga adda akan kanayon ni Apo Diyos. No nagkarkararag kayo idi, ay haan lang nga times 3, dayta kararag tatta. Salimot-mutan nyo dayta nga sakramento nga awatin nyo. Ipatagyo dayta sakramento nga awatin nyo. Tano daduma ka may isa kadagiti matagilagan. Isugarod nga di jay nagkasar ti sibil. Iyan courage tayo pa nga agkasar da simbaan ta apaya. Un ati sibil ka in the eyes of the people ka. Iti imatang dagiti tattao mabaling kay agdin na. Ngam ti imatang ni Apo Diyos haan. Kada iti awatin nyo ni Kristo nga mismo iso nangilungalong iso ti mang bendisyon daytoy. Makikaysa kayo iti bagina. Nagababaan dito nga sakramento kati ibagbaga na ditoy ni Kristo iti dito nga panagasawa. Haan nyo nga liwayan ti agkararag. Uri adda kay nga dua, agkararag kayo adwa. No adda adayo ti maysa, awan ti sabaling obra di maysa no di mangikararag iti partner na. No once nga inikat yun ni Apo Diyos ita nga panagkalay sa ibagak kada kayo. Mangrugin ti problema. No once nga linipat yun ni Kristo iti dito nga panagasawa, mangrugin nga lumukay dayta nga karin-kari di tunggal maysa iso nga tatapay laeng ipapati yo ti agkararagda kayo met nga naganak
na agabalayan ninong kadaninang tikang runaan nga tulong yo kadagiti nga agasawa iso tay kararag. No nasawaan kayo nga ninong wano ninang pagpatulad. Apeng inalada kayo nga ninong wano ninang ngamin adda kayat da tuladen kada kayo anasaya at panagnakan nyo kadakwada dayta nga kinasaya at panagnakan nyo kadakwada dayta nga rason no apaya nga innalada kayo nga ninong kininang. Datay amin makikaysa tayo iti dayta nga sakramento ti panagkalaysa. Makipagkararag tayo kadagitoy nga mangawat ti sakramento ti panagkalaysa. May samo latartari gagayan tayo apo. Maitakder da kuma dayta nga sakramento. Maibiyag da kuma dayta a sakramento. Namnamaen tayo nga makabuudan to iti nasaya at nasantuan a pamilya. Ita nga rod nga gundaway Arnovic ken Madel. Tumakder kayo, dagiti naganak ken dagiti sponsor umay kayo ti abe ken likodan data aramidan tayo ti sakramento ti panagkalaysa.